Pamiarsa, Pemerintah Kota Pemkot Denpasar nglintangin Badan Kepegawaian dan Pengembangan Sumber Daya Manusia BKPSDM wantah uleng ring pengajuan pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja PPPK warsane mangkin. Wenten 4.000 diri pegawai kontrak antuk kadadosang PPPK. Wilangan inucap kakantenang sampun sida negepin kawentenan pegawai sane pensiun ring warsa 2023. Kepala BKPSDM Kota Denpasar I Wayan Sudiana maosang warsa 2024 ne mangkin, sayuwaktinnyane Pemkot Denpasar polih jatah pengajuan CPNS pengganti pegawai pensiun. Nanging paiketan dane nenten ngajuang formasi saha wantah uleng ring pengajuan P3K. Paiketan dane nenten ngajuang utawi ngrereh formasi CPNS. Sane kaurati inggih punika wantah majeng 4.000 diri P3K sane sampun kaajuang, sane pinaka asil verifikasi miwah sampun kaajuang malih ka pusat. Kawentenan formasi punika manut dane sampun negepin pensiunan ring warsane lintang. Rauh mangkin paiketan dane kantun ngantosang surat teknis perekrutan saking pusat. Proses tes P3K taler durung kajantenang. Paiketan dane wantah kantun ngantosang surat sane katanyane marupa surat kebijakan. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.